Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbî Rabbi alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala da. Cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevaran gelê xuşkê nêja. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Sida baş. Eyvallah Sida. Baş ben tabii. Ne canım zînim. Kan wî çetkin baş û hatin. Wallah Xwedê te razî bî ve Ramazan jiyan. Ha Ramazan. Çavun dikanê ne? Erê wallah Sida. Evet baş. Em xwe ber dikanê ne. Etmen baş. Ew gurbe Sida. Xatirê te. Kan çetkin. Ka hêdî acele ne? Sanki te go gurbe. Min min ha min nû vekir. Hê min dest sohbeta xwe min nekir. Ya min nû vekir. Nafa me kan çetkin durma baş hatin. Erê wallah qedirkatî birwanî canliyê de bû hez kirin. Wa wala vega wazê wî mevlûda mevlûd jî nexwend. He belê çawa. Digo min behsa te jî kir. Ê li wira. Marwan. Karî devî dîrî kar. Çû çû. Hermîze devî dîrî bu qedirkatî. Digo min ma behsa min kir. Erê digo min seyda digo min seyda elmiye elman deva çita. Çuwa? Belê. Çuwa wallah seyda. Çitiye Ramazan. Baş. Wallah baş Seyda gotî baş bey. Yani tesami. Baş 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 baş. Başın Seyda. Ka pirsê we hene hûn karin pirsina ji min bikin. Xwedê seyda pirsê me zafin lê nehakên ayne bîra me zane seyda golo. Ka vê nivîsê dikanê ev ev tiştê li ser qutkê min çi dinivîsêne hûn karin bixwînin. Lanet li wa zilma yek Yeku- pîrka. pîrka dikin. Û lanet li wa pîrka ya ya ku zilama dikin. erê. Ha ka dîsa bixwînin çê nebû. Lanet wa zilamê goxweyeke pîreka dikin lanet wa pîreke goxweyeke Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seyda. Merhaba. Çawa Seyda baş. Her zaman. Baş canı wisa min hûn çawan in. Baş Seyda Xwedê te razî be baş me tu dîdî me got slavek min Seyda. Ha çawa. Yani wisa min ser çavên. Aleyküm Ka vê nivîsê kî rast xwînî wilo xweşik û spehî. Serqan. Zilamê goxweyeke pîreka dikin û wa pîreke goxweyeke zilama dikin. Tamam. Laneta Xwedê ser. Hüseyin Hüseyin Seyda ka xwînê tişta. Ka bêjin. Nizanim. Seyda. Ka bêjin. Sîretna li vî ezîzî ke ew zaf xeberat yê xelkê Xwedê. Na wala xeber ne başin yani bê Sîretna li kesê ke. xebera nekin yani tiştê dibe ser sebebê go yani ew tiş dina millet de bela bibe tiştekî mesela bê edebî bê heyayî nav insana da nav Müslümana da hene go bela bibe yani azabekî bi êş ji ware her dünya û axiretê. Neka me bixwînin. Dibe lanet Belê Seyda. li wan zilamaya lanet li wan zilamaya Belê. go xwe weke pîreka dikin Belê. û lanet li wan pîrekaya go xwe weke zilama dikin. Ev hedîsa pêxemberê me ya. Yani zilamê go xwe weke pîreka Allahumma salli ala seyyidina. û pîreka go xwe wilo têxê şeklê zilama da. Ê ser va TikTokan wilo bû adet bû moda. Zilamê Seyda. xwe weke pîreka lê dikin. Pîrekan xwe weke Seyda ez zilama ê dikin. pirsekê ji te kim. Bêje. Seyda ev nehakî ev tişortê te li va de digerênin. Ne wilo? Erê. Seyda Ezîz tişortekî spî lê yê te ya. Pê pê te hîş Seyda. Gunah ne gunah. Na ne gunah bila Pê te hîş Seyda. Hemiyet ki alçî. No Seyda wero je Nabe. çubule او مجبورين Demedi, بيش nabe. غلا جلم نحنا بلي. Nede navê Allah gol ser Xwedê nebe. pê şoxilî. Neden ana di vir de navê Allah, navê Kur'an, navê Pêxember dermas nabê. Yani iştegaliyeke erê mana hedîsê ya yani got kelîma Allah li ser hevana divê ku hol deverê paqij bişuxulîne. Êdî mefhûmê ayet û hedîsê lê navê Allah derbas nabê tişt nabe yani karê pê bişuxulê. Erê na baş e tişt nabê. Yekî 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 wilo ji min re jî lazim e ya. Seyda İfad Tamam, diyar selam. Silav aleyka. Aleyküm Aleyküm selam. Seyda. و شاهینا شاهین سالا حمیل وادن اب گنجی واد شخور آگره که کنل تانا سیکه من جو من کو درينا عمل بهیب که سیدا لا ميزنا تشيك شويه بيشم بله سیدا نا هنا او تيشيرت بعد السلام هنا جير بيش بلا بديتا Tamam Seyda azê bêjim ya. كا كا گوی خو بدنا من بله ميزنا پیغمبر عليه الصلاه والسلام زاني جدي بابا را چد بيشي بله سیدا دبي گوبوک پشتی مغرب و شوندا دستورا زاروکی قل درب ندن يعني پشتی مغرب گوبو ایوار مغرب و شوندا زاروک چقال درب بمینن zarar و تهلوکه بله سیدا عوارض Dêko destûra zarokê xwe heta derengê şêvê yanî dev ji derengê şêvê merdan yanî piştî mexrib kend heqe ku ev zarok mala xwe be. سیدا قولین ها Malê bin cem bê stara mala mov stara moya. Yanî li derva yanî gelek tehlûkê wê hene. Yani tehlûkê derve piştî ku pêxemberê me wilo gotiye helbet tiştekî zanî. Helbet tiştekî zanî heta ku wilo gotiye. Êdî yani hûn çi qaz hene mala xwe wil qasî baş a. همه چیز سیدا Ha. خدا سیدا ها ها کچک جزلاوا بهتر درکم خدا اف جعده تشکر نه خیر نه یعنی چه نابه نه لا اسلام جی دنکه پیر و کچک خوش بنی دنکه خدا اف در قرآن سیدا شکرکا بهتره یعنی لا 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 نتشي خوش استحيا مثلا دبي سطلكام هو جارك تكبي چاليدا و سويل شكل سويلي مو شكست وشون ده يدي باينا تل چوكا خوش بخي تچي بكي فايده ناكي بله يدي نه سويل نشكستي گو یکی کچا خوشیان دا آوه گوهر چاله آوه بین سویل کرده دسته کچا خود گوهرش چاله دی بره سویل هبون. بله سویل هبون اما طرو بیدون و میدون نایلونی نبون. سویل کرده دسته کچا خودم گو دهر چاله آوه که بینه و شقامک جنه دا گو تات نشکنی. بله یکی لوی دی گو یا گو هی نشکاند یه چما لید دی. ما که هی نشکاندی ای گو پشتی شکاند و شون شقام لی بدم جی. ما ایدی او سویل وی پبه بی. بله، ایدی هی بله. گو سویل نشکستی مو تدبیرا خو بستینی. گو سویل شکست و شون دا ایدی تدبیرا بستینی جی فیده نکی. خدا سیدا والله شیرت اتکن بوش Peki Seyda pirsek em ne dîja ya. Seyda ev mesela ev zilamê mezin wilo dibêne zarokê xwe carna ew gunah ne gunah Seyda. Ana tizanê dêwbav şivanê malê ye. Yani ewil bav şivanê mala xwe ye. بله Şivanê سیدا pîreka xwe ye. Şivanê zarokê xwe ye. Ê ana şivan wê çi bike? Yusuf Wê Bozkurt guhdarê hoş geldin guhdarê aslan mala xwe bê. Êdî ne ku hema rajê kopal û dar û hema ser serê wa bê. Na. Ewil bi edeb û terbiya İslamî, bi xweşkatî, bi nermayî, بله سیدا bi beyna para wê wa elmênê dînê wa wê ji ware bêjê ev riya qince ev riya xiraba can Belê. nego neqincî kirin wê xweşkatî wa hişyar bike ha îcab kir car cana jî wê guhê wa jî badê îcab kir wê şeqamekê jî li badê lê belê ne lêdana bi şiddet lêdana wilo dijwar weke gotin maraxê lêdana wilo na normal îcab kir te got mesela carekê du cara sê cara zaroka xwe re dibêjê La vay, şiddeteke dam. qinc lê dike. Pirsê we hene و pirsê او we زاروکê bêjin. jî wê ewaletê dikê îcab bike wê şeqamekê lêxê. Şeqameke sivik. Lêdaneke sivik. Lê ev lêdana dijwar qet'iyen kêr nayê. Û çê nabe. Zilam şivanê ser pîreka xwe ye. Wê ji pîreka xwe re jî bi xweşkatî bêjê. Dayik jî şivana ser zaroka ye. سیدا والله Yani زلام başka- نه بیاج نخود Lêdana dijwar ne li pîrekê ne li zarok divê gone wê kirin. Hene li ser çavê wa, بله سیدا mon ser rê wa. Şeqama ji binî nabêje ser rê pîrekê. Yani got zilamek li jina xweda jî li ser rê wê naxê. Hinek cahil hene qerpe qerpê ji wa tênin. Qur'an ya zahmet. Bi pehîna bi kulma yani bi dudênin neyarê xwe. Û hevdu dina mehkema, hevdu dina mehkema û hevdu zaf çîk qisê de. Û dû re dîsî digirin hev. Kutiya xwe. Zaf danî sê de ya, wallahi zaf danî. Dibê qencê we ew e ku ji pîreka xwe re qenc bê. Qencê we ew e ku ji jina xwe re qenc bê. Wala Yani ana ev internet, ev TikTok ev jî ni'metekî Allah Teala ye. Belê seydi. Em çi bikin? Em di qenciyê de bişuxulênin. Belê. Yani di vê internetê de tu karê xwe bielmênê qenciyê jî, tu karê xwe bielmênê xirabiyê jî. Tu karê qenciyê jî belav bikî, tu karê xirabiyê jî belav bikî. Êdî em di qenciyê de bişuxulênin. Mesela furseteke qenc Allah Teala ev ni'met daye me. Tu karê pê ji xwe re li waza behsênê, pê bielmê dînê xwe û tu karê pê neqencî û nebaşiyê jî bielmê û bela bikê, îdî mo di qenciyê de bişuxulênin. Seyda pirseke min e diyaya. Bêjin. Ev perê ku ser TikTokê û Instagramê wa qizinc dikin helal e heram e Seyda? Venga zanê dimênê ha niha li vê dirê. Tu weşaneke qenc û baş ku ji insana re menfîeta dinya û axiretê hebê. Tu weşaneke qenc tu bikê. Te fêm kir. Ev çi bû? Aleyküm selam. Seyda istek şiyanın mı redat mişti. Ha. Tu tiştekî qenc û baş, tu weşaneke qenc û baş tu bikê ku feyda dinya û axiretê hebê. Ne illa waaz, ne lazim e waaz bin. Mesela tu textorî, behsa textoriyê bika. Tu hostayî, behsa hostatiyê bika. Yani tiştekî ku feyda dinya û axiretê tê de hebê, tu weşaneke wilo tu bikê. Û xelk ji ber xwe ji te re hediyekê bişêne, ne ku tu bixwazê ha. Tu nebê heydê bişêne, parsekîtiyê nekê, ji ber xwe ji te re bişênin helal e. Lê dema ku tu bêjî heydê bişêne, bişênin, bişênin, tu bixwazê ev heram e, yan tu weşaneke xirab, fehş û çepel tu bikê ku dijî îslamê ye, dijî îslamê bêedebî, bêheyayiya bela bikê û di vê de tu pere qezenç bikê ew jî dibê heram. Ez Seyda mesela ez ne çitekî başî dikim ne çitekî xirab dikim Seyda. Bi xwe wile diştexilin. Ew helal e ne heram e Seyda. Yani goştexaniya keleba jî pûç û beredayê tiştê bêedeb û bêheya nebin, ew êdî ji ber xwe ji te re bişênê ziran nake. Ji ber xwe ji te re bişênê. Û mesela hinek hene pera di YouTubeê de, di Facebookê de qezenç dikin ji reklama. Te dîtiye di YouTubeê de wextê ku te vîdeokek guhdarî kir reklam tê ser. Serê sê çar deqan carekê reklamek tê ser. Tu nû vîdeo tu divekê reklamek tê ser. Di xilasekê de reklamek tê ser. Ew reklam zehfê wan dijî îslamê ne. Zehfê wan reklamê heram in. Yani tiştê fahşatî û çepelî reklama zinayê, reklama îçkiyê, reklama qumarê ya. Welew reklama avê jî bikê, welew reklama cila jî bikê lê pelê pîrekeke rût û tazî tê reklama wê tasa avê dikê. Tamam ev tasa avê tiştekî qenc e. Reklama wê bike. Lê dema ku reklama vê tasa avê dikê, ev zerka avê, pîrekeke rot û tazî ha heta vê dê vekiriya û reklama vê tasê dikê, ew heram e. Êdî ji ber wê yekê dibê ku yekî misliman wa reklama li ser vîdeoyê xwe yê Facebookê û TikTokê û YouTubeê qebûl neke. Mesela ana bikeve qenala min e YouTubeê de, bikeve Facebookê de, mesela 10600 vîdeoyê min e di YouTubeê de ne, reklam min neaniye ser. Ku ana ez reklama bên me ser, ez ê heyvê belkî sed milyar pere zêde ez qezenc bikim ji wa vîdeoyê xwe. Di Facebookê de meze sê çar heb hesabê min ê Facebookê hene ku ez reklama li ser qebûl bikim, ez ê ji her Facebookê belkî heyvê 50 60 milyar pere qezenc bikim. Eva bi gişyayî heyvê belkî 200 milyar pere werê destê min. Lê belê ne 200 milyar 200 trilyon jî heyvê werne ji min re ji bo ku ji wa reklamê heram in ez qebûl nakim. Lê wextê ku reklamê pak û paqij bana, min ê reklam qebûl kiribana. Sîda Hesen mihov e mihov reklama bikê nekê ya. Lê eyara wê destê te de ye. Dikarê reklama qebûl bikê, dikarê qebûl nekê. Êdî mir min deriyê reklama girtiye. Li ser ha ku reklamê pak û paqij bana, min ê qebûl kiribana. Lê ne reklamê pak û te dîtiye cana mesela lê mêzeke tev reklamê rût û tazî ne, reklamê paşatî û çepeliyê ne yani. Sermaye. Sermaye wala seyda. Şefeqa zaf sara şefeqa em çine îş. Sema. Yani. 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 Harûn tu zanî navê kê ye? Harûn a. Harûn navê navê pêxemberekî me ye. Erê birayê Hezretî Mûsa ye. Hezretî Mûsa û Harûn her du birayê hebûn, her du bi hev re Allah Teala wa kire pêxember û ji Benû Îsraîliya re. Pêxemberê ew jî ji Benû Îsraîliya re bûn. Pêxemberê Pêxemberê Benû Îsraîliya bûn. Belê. Hazret Ramazan nîne. Ha? Pirsê Ramazan nîne. Ramazan. Pirsê wa hebin bêjin gençler. Pirsê wa hebin bêjin. Belê. Ez ê tişortekî xwe ji xalat selam xwazim. Yekî spî. Leka ez ê pirsekê ji wekim. Kab kesî. Mesela em dibêjin kelîma şehadetê de em dibê eşhedû en la îlaha illallah. En la îlaha illallah. Ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. La îlah mesela wê îlah derbas dibe. Mana wê çi ye? Ji Allah pê ve tu îlaha em qebûl nakin. Qebûl nakin. Û Allah tek e. Allah birdir. Eşî benzerî yok. Mana îlah, mana îlah hûn zanî çi ye? Îlah. Mana ilah zanî çi ramê? Telefonê ne lîze, hemî telefonê. Na na bila telefonê jî bilîze. Mesela. Mesela la îlah ji Allah pê ve heq îlah nîne. Ji Allah pê ve em Em tu îlaha qebûl nakin. Mana îlah çi ye? Yani îlahê me yekî tenê got Allah e. Gelek îlahê dinê hene lê belê em wa ji xwe re bi îlahtî qebûl nakin. Îlahê heq Allah e. Îlahê heq Allah e. Êdî mana îlah dizanê çi ye? Îlah yê got li ser serê însana qanûn û nîzama çê bike, li ser serê însana emr û fermana bike û miho jî emr û fermanê wî qebûl bike jê tê gotin îlah. Haydî ev îlahtî yanî got ser serê me qanûn û nîzama emr û fermana bike ev îlahtî goreva îlahtiyê, wezîfa îlahtiyê, heq û mafê îlahtiyê ji Allah tenê re heq û mafê wî ya. Yanî ji Allah pê ve bila ti kesî dî dawa îlahtiyê neke, em ji Allah pê ve em kesî dî nekine îlahê xwe. Di heqê hakimiyetê, heqê rêveberiyê, heqê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah tu bidê kê tu wî dikê îlahê xwe. Te fêm kir? Tu wî dikê îlahê xwe. Ez zanime mana Bismillahirrahmanirrahim çi ya. Ka bêje. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Bi kurmancî bêje. Ha? Bi kurmancî bêje. Kurmancî olan ze seyda. Tişta rast Bi bêje. navê wî Allahê go Rehman û Rehîm e. Bi navê wî Allahê go Rehman û Rehîm e. Rehman û Rehîm. Îdî mana Allah Rehman e. Allah Rehîm e. Mesela niha ku ez bêjim Harûn hosta ye. Harûn manav e. Harûn dikandar e. Harûn şofêr e. Mesela her yekî maneke wa heye ne wilo? Gava min got Harûn şofêr e. Yanî textoriyê dike? Na. Şofêrî tiştek e, textorî tiştek e. Gava ez bê Harûn dikandar e, yanî ber dikanê ye. Gava ez bê Harûn sewaqcî ye, yanî dîwara fêm nake sewaqê dike. Êdî Allah Rehman e, Allah Rehîm e. Mana Rehman çi ye, mana Rehîm çi ye? Rehman Rehîm. Erê. Rehman mana Rehman çi ye? Xwedê seyda ez zanime gelek tişta lê Quran Tişt nabe. Nimezine em ê ne bîra hev. Deqine hinek însanê dinê xêra we bielimin. Ev halim ho dan û standinê bike ji bo ku hinek însan ji me bielimin. Mesela mana Rehman navek ji navê Allah Teala ê 99 navê Esmaul Husna. Tê 99 navê Allah Teala Husna. Esmaul Husna yani navê herî xweşik û spehî navê Allah Teala na. Îdî Rehman yek ji wa ye. Mana wê çi ye? Rehman yanî li vê dinyayê Allah Teala reh rehma xwe, qenciyê xwe, nimetê xwe li hemû kesî dike. Tu ferq û cudatiyê nayexê navbera ti kesî de. Rehma xwe li insana jî dike, li heywana jî dike, li mislimana jî dike, li kafira jî dike. Mesela ev ev ava ku em divexwin. Ev ava ku em divexwin ma ev jî ne rehmeke Xwedê ye. Rehmeke Allah Teala ye. Ê ev rehma wî, ev qenciya wî ma ji mislimana tenê re ye. Na. Ev rehma wî ji insana re jî, ji heywana re jî, ji kafira re jî. Mesela ev çavê ku dayê me, ev destê ku dayê me, ev taam û fêkî oksîjena ku dayê me, ev cilê ku em li xwe dikin, ev ne qenciyê wî ne. Allah Teala dest va qenciyê xwe e li dinyayê de didime hemû kesî. Dime kafira jî, dime misilmana jî. Lê belê ez rehîm im. Di axiretê de ez rehîm im. Mana rehîm çi ye? Yanî li roja qiyametê ez ê rehma xwe li Mislimana tenê kim ê ku di dinyayê de qanûn û nîzaman qebûl kiribin, îman û bawerî bi min û pêxember û şerîet û anayasa min îman anîbin jê re teslîm bûbin, ez ê roja qiyametê rehmê li wan tenê kim lê ê ku di dinyayê de li ber qanûna min rabûbin, qanûna min red înkar kiribin, înkara pêxemberê min û roja qiyametê kiribin, ez rehmê li wan nakim. Naxwe rehman li vê dinyayê rehmê li hemû hemû kesî dike û rehîm li axiretê rehma xwe li mislimana tenê dike. Fêm bû? Sîda belê tiştekî dî bêjme te Sîda. Bêje. Ev hakê li dinyayê de çi hebe çi nebe Xwedê Teala çêkirine ne wilo. Belê. Sîda mesela hakê haş haş ev îçkî ew jî Xwedê Teala çêkirine. Belê tiştê kaînatê de tiştê kaînatê de hemû jî Allah Teala çêdike. Yani erê niha yek bê îçkî berê nîna. Yani yek wê Iraqê çêdike. Wî wî Allah Teala tir xuliqandiye û ew zanebûn û qewet daye te ew Iraq yani û ew dim jî ji tirh çêdibe. Wî dim wî wî tirhî tu karê bikelênê bi şiklekî ku bibe Iraq. Tu karê bi şiklekî çêkê ku bibe dims. Ya helal jî Allah Teala daye ber te û ya heram jî. Ev der dinya cihê îmtîhanê ye. Ê ji bo îmtîhanê çi lazim e? Rêya rast jî lazim e, rêya xelet jî lazim e. Allah Teala rêya rast û xelet her du daniye ber me. Ana ku hemû rêya rast bane, rêya xelet nebane wê çilo îmtîhane çêbê? Wê qenc û neqenc ana te dikeve sinavê de. Te dît mesela dibê dibê ma Xelîla gundê Kûdirê ye. Gundê Kerboran e, an yê Midyatê ye, an yê Hezexê ye, an yê Cizîrê ye. Mesela çaraş te dipirsê. Xelîla gundê Kûdirê ye. Kerboran, Hezex, Cizîr, Midyat. Mesela yeke rast a, sî ye xelet in. Ana wextê ku ev ê xelet nebe, Xelîla gundê Kûdirê ye, Kerboran şiqeke tenê bê. Ê eva her kesê zanibê. Newlo, ê qenc û ê neqenc, ê xwenda, ê nexwendevan, ê zane, ê nezan hemû weke heva. Êdî Allah Teala riya qenc jî daye ber me, riya xirab jî û gotiye tu serbest î. Ez te bi zorê nayên me ser qenciyê jî, ez te bi zorê nayên me ser xirabiyê jî. Te fêm kir? Sîda qebûl bikim. Tu zanî. Tu zanî qebûl bike. Ha qebûl bike. Qabla cake Bazê bêne. Êdî Allah Teala me îmtîhane dike. Ji xwe zanê ku em ê çi bikin. Zanê ku em em ê qenciyê bineqênin yan zanê em ê xirabiyê bineqênin. Lê dîs dîsa jî me îmtîhane dike. Wextê ku bê îmtîhana Allah Teala yekî bavêje cehenemê yekî bavêje cenetê ew însan wê karê ê bê ma ya Rabbî ma ne te pêxember ji me neşand te kîtab ji me re neşand te ez îmtîhanê nekirim te fêm kir. Aha. Îda em ê çi bikin? Tişta qencî em ê bikin, tişta xirabî em ê xwe jê dûr bikin. Yani dema ku Allah Teala çêkir, mesela hat agir. Agir çêkiriye, ji wî agirî menfîet jî heye û zerar jî heye. Tu agir ana pê têxê soba xwe, tenûra xwe, tifka xwe tu pê têxê, tu feydê jê dibînî. Ê tu wî agirî tu ji tenûrê derxê, tu ji sobê derxê, tu li ber malê deynê wê agir mala te kevê. Îdî Allah Teala negotiye min agir çêkiriye here bi mala xwe ve bike. Newlo. Wilo ya şeyda. Erê. Bikebîn. Bikebîn. Dînê heq yekî li bêdê pirsiyam gotiye ma dînê heq çend in? Dînekî tenê heye dînê heq li cem Allah Teala hatiye İslam e. Ji İslamê pêva Allah Teala ti dînekî dî qebûl nake. Dîn mana qanûn û nîzam. Dînê Allah Teala heye. Navê wî dînê İslamê. Allah Teala li ser erda xwe ji dînê xwe İslamê pê ve ti dînê dî qebûl nake. Û dînê beşerî hene yanî dînê ku beşera însana çêkiriya. Mesela Yehudîtî, Filatî, Êzîdîtî, layıklık, komünizm, sosyalizm avana hemû dînê çi ne? Dînê însana çêkiriya. Ev dînê însana batil in, pûç in. Harun dengem tê. Peyva dîna. Deqekê rêzan deqekê. Em em peyva dîna em neçin. Hala ez wolme mala Ez wer me dikana te. Mezen dikan dikana te ya Ramazan jî li wê de mêvanê mêvanê te ya. Ana heq di wê dikanê de weke te bê an heq weke Remezan bê. Weke min bê seyda. Dikan dikana te mal malê te ye. Ez ez werime dikanê Remezan ji ber xwe tiştekî ji wa tiştê dikanê bidê min bê izna te. Tê qebûl kî? Na. Dikan dikana te tu belaş jî bela bikî kes nikarê tu tişt dixwazê tiştê dikanê hemî belaş bide kes nikarê eleqa xwe te bînê. Lê go Remezan wê dilê qajikî jî Ramazan qajikî jî bê izna te bidê çênabe. Ne heqî wî ya. Ê ana. Gava ez hatime dikana te dibê ku ez weka weke te ez hereket bikim. Ne ne weke mêvanê te. Gere mêh ez jî û mêvanê te jî weke te bikin. Ne weke mêvana bikin. Êdî em jî li ser erda Allah Teala dibê ku em weke qanûn û şerîata Allah Teala em hereket bikin. Yan em weke qanûnê Însanekî ku qanûn çêkiriye weke mesela ev dewlet û partî qanûn û nîzama çêdikin dijî qanûnê Allah Teala weke ku Remezan di di dikana te de guh li te neke tiştê dikanê de belaş li xelkê bela bike bê izna te yan arzan bidê wa yan belaş bidê wa ya Remezan heqî wî nî ku di dikana te de bê izna te tiştekî bike. Îdî heqê va orgut û partî û serok û mezinê dewleta jî heqê wan nîne. Got li ser erda Allah Teala dê em ê vê anayasayê dêne dere ha û em ê ji xwe re qanûn nîzama çê bikin heqê wan nîne. Weke Remezan ji te re bê Harûn tu behsêne tu li bê dere Harûna eleqa xwe min newêne ez vê dikanê çilo bela bikim çilo bidim bidime kê nedime kê esê lazim çê nabê. Ne heqê Remezan heqê te ye. Te fêm kir. Haydî awana îlah in. Yê got kî qanûna çêke û îlaha. Em va îlaha red dikin înkar dikin. Em ji war dibê la. La îlaha. Ez ti îlahekî, ti serokekî, ti qanûnçêrekî, ti hakimekî, ti fermandarek li ser xwe qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Û eşhedû enne Muhammed Resulullah û ez bawer dikim ku Muhammed Resulê Allah Teala. Tiştê ku Muhammed Ji cem Allah Teala ji me re anîne em hemûa qebûl dikin. Hemû. Ew yek ha çima çû ya? Evet. Nizanim kî. Anam ho karê halo. Ana tu jî canlı yayınê de yan tu mêvanê tu mêvanê min î? Niha ez canlı yayınê de me. Ha ê mehal û mêvan karin werin. No jî da divê muharê malê hev cem hev. Vaya yekî mêvantî ji te re şiyandibû. Mêvantî ji me şiyandibû û got Seyda Seyda tu tiştaxilê dî û çû. Ya çilo çi ya. Ne divê go me gotina xwe heta xilas nekirmane bila guhdarî kirmane go gotina me xilas îdî bila pirsa xwe kirmane yanî nizanin edeb û edeb û terbiye nabe ya va diştexilin kazê li benda wî sekinim bila gotina wî xilas bê Ava mezena Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê hevalê qenc Miho bi yekî qenc re hevaltiyê bike weke ku mo herê dikana miskê. Ê ku misk firoş. Ê ku miskê difiroşê. Yan tê ji xwe re miskê jê kirê. Yan ew ê dê te. Yan heta tu li dikana wî rûnê wê bêhna miskê wê werê cem te. Wê ji te re werê. Lê wextê te herê dikana hedada evê ku îşê hesin ê kûr hebû berê carê kûr hebû pif dikirin agirî weke dikana qeynaxa wa hesin hesin sor dikirin weke tifik agir tê de gur dikirin û hesin dayîne ser û hesin sor dikirin û tê dî lê dixistin bi çarkûça lê dixistin însanê ku herê dikana heda ya kûrê yan wê peşkek ji agirê wî çîkek agirê wî gihê mihov. Laşê min ho cilê min ho şewitênê. Yan bêhna nexweş wê werê min ho. Haydê wextê got em jî hene sohbeta alima. Em cem alima ware sohbetê bikin. Bi insanê qenc re hevaltiyê bikin em ê feydekê ji wa bînin. Mesela hana ana li vê dirê bi xeyrata em elmîne mana la ilahe illallah. Em elmîne mana rehman çi ye? Em elmîne mana rehîm çi ye? Newlo? Ê wadê ku em çûbana civateke xirab fahş û çepan ew gunhê wan em dibûne şirîkê wî gunhê wan û ji wana me elmî vane neqencî û nezaniyê nebaşiyê. Aleyküm selam. Rahmetullah. Ê de bila sîda dixwazî ke te heye ez ê çim. Te çavê min oxir bê anu anu wesane. Te çavê şin oxir bê qatirê te sîda. Oxir bê xwe ji razî bê. Mesela Allah Teala gelek dîn neşiyandine. Allah Teala dînekî tenê şiyandiye. İslam şiyandiye. Allah Teala sê çar dîn neşiyandine ku em em bê ew jî heq in pey wa here. Allah Teala dînekî tenê şiyandiye navê wî İslam e. Ji xeyrî İslamê pê ve Allah Teala ti dînê dî qebûl nake. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen Kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin û wewa fil axîretê minel xasirîn ew ê di axîretê de bibe jayê ku di xisarê de ne yanî. Seyda var baş. Var baş. Seyda qedeheka bêne û 21 car bê Bismillahirrahmanirrahim ve xwe de qena wî zik ji herin. Bismillahirrahmanirrahim. 21 cara wê dibêje. Navê Allah Teala Navê Allah Teala Kur'ana pîroz Bismillahirrahmanirrahim bexta her tiştê inşallah. Em ê wilo bikin inşallah bizna Xwedê. Dua bikin wî Bismillahirrahmanirrahim. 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 Seyda bê tavê pê re vexwe. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Seyda hin bê tavê pê re vexwîna. Em inşallah baxin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qul huvallahu ahad, Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina s-sırâtal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâllîn. Amin. Allah Teala bike şifa inşallah. İnşallah amin. Kerem, pirsê te hene? Xwedê Seyda ti pirsê nebûn û lo êzik dihatine te min got ez ê ji te re bêjim. Mala te ava Xweda te ava. Ew lo tav jî pê re vexwar bi hinge te diaya dikir ê çê bû bana. İnşallah Allah Teala bigerêne şîf. İnşallah inşallah. Wê çê bê. Hadi silav û rêşî. Êsa çavê min ehlen we sehlen. Erê erê. Eymen Kerem ke Eymen. Dibe lanet li wan zilama ya ku xwe weke pîrek. dikin. Û lanet li wan pîrekaya ku xwe weka zilama dikin. Selamu aleykum şeva te xweş Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda tu çawa rehet selamet e. Başım ben Musa Başım rahat. Sağ Xwedê ji te razî bê. Seydayê deral min kira tiştek ji te sewal kira. Kerem kir. Va xocê perelî gelo dirust e mere li duwan nimê bike? Vega xwazê bila perelî bin, xwazê bila bê pere bin. Heskê pera bistênin, heskê pera nasê. Em li perê wan namêzênin. Ka pere standiye nestandiye. Em li wê namêzênin. Em li çi mêzênin? Ev alim girêdayiyê partiyek ji van partiyê siyasî ê taxûtî ê layîq demokrat komünîst sosyalîst an na em ê li wê mêzênin. Ev girêdayiyê orgutekê ji van orgutê layîq demokrat komünîst sosyalîst ê taxût an na. Ev alim Girêdayî bi dewletek ji van dewletê taxûtî ê layîq demokrat komünîst sosyalîst yanî ew partî orgut û dewletê qanûn û şerîata Allah Teala qebûl nakin. Gelo girêdayî bi yekî ji va be an na? Hezkiroxê yekî ji va ye an na? Alîkarî û piştgirî piştgiriya yekî ji va partî orgut û dewleta dike an na ji wan hez dike an na em ê li wê mêzêne. Alimê ku girêdayî bi yekî ji vana ve bê di sefa wan de alîgirî û piştgiriya wa bike raya xwe ya xwe bide wana ev alim. Ne alimê Rebbanî ne alimê sultanî ne alimê Bel'em in alimê ayetfiroş û ayetveşêr in alimê weke wan kerê gobarê wan kitêb in weke wan mesela wan weke mesela wî kerî ya gobarê wî kitêb in û mesela wan weke mesela sa ye sa. Erê. Yani kûçik. Em ê li vê mêze kin. Erê xoca tew cara em diherin nimiya înyê tew va xocana ji me re qala siyasetê ke tew xewa me nimê de tê. Yani tew tişkî dîn ber hevdûna sawaja qala siyasetê dike. Behsa siyaset ez em em mecbûr in em ê behsa siyasetê kin ez her tim behsa siyasetê dikim. Ya na na siyasetê de camî nav nav xweş e. Hêdî ez ê wê dirist. Dika musade bike gotina xilas nebûwa. Erê. Musade bike min nesekinî me. Gotina min xilas nebûwa. İslam siyaset. İslam siyaseta. Her Müslüman her alimê İslamê got bê got dawa dawa wî xebat wî behsa siyaseta İslamê bike. Siyaset mana wê çi ye? Rêveberî, yönetim. Lê dibê ku behsa siyaseta İslam yanî behsa qanûn û nîzama İslamê bike. Ne behsa siyaseta taxûta ê beşerî, layîqliqê û demokrasî û komünîzmê, sosyalîzmê bike. Bila li hesabê siyaseta siyaseta Allah Teala bila xeber xeber bidê. Bila ne li hesabê siyaseta A partî, B partî ya layîqliqê û demokrasiyê û komünîzmê, sosyalîzmê bila xeber bidê. Fêmû? Doğru. Xoca îja Sûriya ki dikira min ji te sewal bikira. Wêriyê va em dîsa camiyê bû wa bû qala xoca wa qala pîrek û peya kir niza go ku peya di her jinê mal direvîn niza çi min jî me lê camiyê re min got xoca min bî sorim olacak. Ê min got min got çima hûn mele hûn jinê hevdu direvînin min got qey ji we re yanê Dirust ji vanê Sulmanê di re qey ne dirust e. Wêrî xocayek çû jina xocayekî revandibû. Ya mesela ana ev gotina te Erê. Yani mesela ev gotina te gotineke xelet e. Yani mala ji ku yani vî yani ji ber ku mala yani di nav mala de yani me xetakek çê bibe îdî çima hûn dibê win mala yani mesela Ya tu ana textorek xetakekê bike xoca tu baş tajî imam. Va Ka ser te hêdî nego, min va ser te nego xoca tu baş ka tajî. hêdî e ne te ez bê te ji wî re got te got win mala te got win mala yani yani te dibê yani sanki mala hemû te dibê qey mala hemû vî sinatî dikin. Yani ev gotina te xelet e. Yani ga dema got textorek xetakê bike tê bê win textor halu dikin. Ana textor di çi de muşterekin? Hemû bi nexweş bi nexweşa ve meşxûl in. Hemû diçine qistexanê, hemû bi dermana ve meşxûl in. Ha bêje. Bêje bê win textor diçine qistexanê. Bi nexweşa ve meşxûl in, win nexwe mezin e. Textor hemû di vê meslekê de yek in. Lê textorekî Iraq vexwar bê. Nebêje win textor Iraqê dibixwin. Yani tu bêqey meseleka hemû textor Iraq vexwane yani êgo êgo bû textor wê Iraqê bixwe. Na. Mesela bê win hosta mesela hostayê sanayiyê win araba tamîr dikin ser çava. Lê hostakî tenê ê sanayiyê xetakek kiribê bi qumarê lêstibê tê bê win hosta bi qumarê dilê hostakek çûye ne ji bo ku hostayê ji qumarê şexsiyeta wî ew lo bûa yani ev gotina te xelet e yani gotina malê wa skiriye ji hemwarê gotiye ma gotiye mala wilo nakin şivan û gavan û textor mielm û ew tenê dikin Gotimana mala vê xetayê nakin. Textor û meelm û filan kes û filan kes tenê dikin. Min hengî te bigotana mana mala jî dikin. Yani çi yanî hûn vê dikin hûn û ew mesela ew mesela ku tu behs dikî ne weke ku li ser medyayê hate belakirin. Ne ne weke ku ku xet di nav alima de xetakek çêbê rad ev neyarê İslamê ev însanê ku ji İslamê adin ji dîn adizin û sed dûvikî jî pê ve dikin û keeno hemû mala vê pîsîtiyê dikin ew wilo bela dikin wilo dikin mîjiyê xelkê de. Ya her ro di nav meelma de di nav textora de di nav abûqata de di nav polîsa de di nav eskera de di nav hemû sinifê însan her pîsîtî çê dibê kes behsa meslek mesleka wî ye meelmtiyê textoriyê nake. Na na nabe wala meelme halûne textore halûne. Lê ew ama malake xetakekê bike hûn ê xetaya wî hûn ê bikine mal fatura wî hûn ê ji hemû alima re hûn ê bibirin. Ev elemetê niyeta we ne pak û paqij e. Belê. Gelê temaşe min ez ê weşanê bigirim. Min di xêr û xweşê de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbin. Û Rabbi alemîn.